Республикӕйы ныридӕгӕн цы бантыст, цы сты ирон адӕмы ахсджиагдӕр хӕстӕ, цавӕр фидӕныл нӕ кусын хъӕуы, ӕппӕт уыдӕттыл ныхас кодтой адӕмон съезды дӕр. Нымадӕй уыдис дӕсӕм. Ацы хатт ӕй сарӕзтой Хуссар Ирыстоны ӕмӕ уымӕй республикӕйы бӕрӕгбон фӕдывӕр ис. Уӕвгӕ та ирон адӕмы ӕмбырдмӕ Цхинвалмӕ сӕмбӕлдысты 400 делегатӕй фылдӕр. Ӕрцыдысты суанг дард фӕсарӕнтӕй дӕр. Хуссар Ирыстоны, куыд бамбӕрстат, афтӕмӕй кусы нӕ уацхӕссӕг Гогаты Марат. Ирон адӕмы ӕмбырды тыххӕй раздӕр цы рмӕг бацӕттӕ кодта, уый уын ӕвдисӕм. Ирыстон ӕртӕхуызон тырыса кадджын уавӕры рахастой бӕрнон адӕмы хсӕнмӕ. Уый фӕстӕ театры азӕлдысты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны гимнтӕ. Иу иннӕйы фӕдыл семӕ Уӕрӕсейы гимн дӕр. Фыццаг ныхас фысымтӕн. Ирыстоны президент Бибылты Анатолий загъта бузныджы ныхӕстӕ ӕппӕт дуне ирӕттӕ ам кӕй ӕрбамбырд сты, уый тыххӕй. Фӕнысан кодта, дыууын ӕхсӕзӕм август ахсджиаг бон кӕй у, уый. Уӕд 10 азы размӕ 5 боны тугкалӕн хӕсты фӕстӕ Уӕрӕсейы Федераци не фсымӕрон республикӕ хӕдбарыл банымадта. Уӕрӕсе куыннӕ уыдаид Уӕрӕсе фсад, куыд хъыгагӕн, мах ам не ртымбыл уыдаиккам. Махӕн нӕ хӕс у ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Махӕн нӕ хӕс у, ӕмӕ кӕмдӕриддӕр ирон адӕймаг ма сӕра, кӕмдӕриддӕр ирон адӕймагы сӕ смарттива, алхатт дӕр нӕ зӕрдӕйыл дарӕм ӕви ӕмӕ ирон адӕм ирвӕрст ӕрцыдысты Уӕрӕсейы фӕрсы. Хӕстӕн ам бынат нал ис, загъта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Йӕ ныхасы куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Хуссар Ирыл ног цард скодта. Йӕ президент ын зынгӕ ӕвӕрӕн хӕссы. Уый тыххӕй йын загъта бузныг ӕмӕ зӕрдӕ бавӕрдта, йӕ райрӕзтыл иумӕ кӕй кусдзысты, уый. Уӕрӕсейы руаджы йӕ уыцы куыд ӕрцыди, цӕмӕ бӕллыдысты нӕ фыдӕлтӕ, нӕхӕдӕг йӕ уый ӕрцыдис ӕмӕ фӕзынди ахӕм хӕдбар бӕстӕ, ахӕм хӕдбар паддзахад ӕмӕ Уӕрӕсейы руаджы иннӕ бӕстӕтӕ дӕр сразы сты Хуссар Ирыстоны хӕдбар паддзахад кӕй фӕзынди, ууыл. Арфӕйы ныхӕсты фӕстӕ ӕфсымӕрон республикӕты разамонджытӕ се ргом аздӕхтой ӕхсӕнадон архайджытӕм. Хуссар Ирыстоны ӕппӕты кадджындӕр хӕрзиуӕгӕй Уацамонгӕйы орденӕй схорзӕхджын кодтой Хуссар Ирыстоны парламенты депутат Диакъонты Амыраны. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав та йын саккаг кодта Ирыстоны намысы майдан. Ахӕм стыр кад ын кӕй скодтой, уый йӕ ноджы разӕнгарддӕр кӕны Фыдыбӕстӕйы хӕдбардзинадыл архайынмӕ. Ирон дӕмисты дихалдӕр. Мӕ ӕхсӕнадон барадмӕ гӕсгӕ махӕн нӕ иузинады хсӕн ницы нӕ лӕууы. Мӕ мах хъуамӕ нӕхуыдтӕг сархайӕм, ирон адӕм хъуамӕ сӕхуыдтӕг йӕ сархайой, сӕмӕ нӕ хӕдбарзинад, нӕ сывӕллӕтты сомбон саразӕм рӕсугъд иумӕ мӕ ирон тырыса бӕрзонд хӕссы. Уымӕй уӕлдай ма паддзахадон хӕрзиуджытӕ райстой Челӕхсаты Владимир, Козаты Джемал, Мамиаты Игорь, Цыбырты Алексей ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ацы адӕм ӕнтыстджынӕй иудзинады тыххӕй кусынц. Уыимӕ разы сты хистӕртӕ дӕр. Мах хъуамӕ ӕмхуызонӕй кусӕм ӕууыл, цӕмӕй нын хорздзинадӕй цы баззади, 1000 азты сӕрты чи рхӕстӕ и махы онг, уыдон мах ма фесафӕм, фӕлӕ сӕ нӕ кӕстӕртӕ фылдӕртӕ фылдӕртӕм адӕттӕ кӕнӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ахсджиагдӕр стыр ныхасӕн не стырдӕр ахсджиагдӕр хӕс у ӕви. Ныхасы дӕсӕм ӕмбырдмӕ ӕрцыдысты дунейы алы бӕстӕты минӕвӕрттӕ, уазджытӕ, алы бӕстӕйы ирон диаспорӕтӕ дӕр. Турчы минӕвар Пухаты Жале ацы съезды архайы фыццаг хатт. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм стыр ӕмбырды цы ргом ныхас кӕнынц, уый ахаддзӕн се ппӕтыл дӕр. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй дард бӕстӕты ирон адӕмы уавӕрмӕ ӕркӕсын хъӕуы. Кӕд диаспорӕтӕ сӕхӕдӕг ӕнгом архайынц, уӕддӕр сын сӕ фыдыуӕзӕг хъуамӕ ныфсы хос уа. Мӕн фӕндыдаид ацы ран иу комисси куы арӕзт куы рцӕуид, ӕмӕ Туркы культурӕимӕ, ирон культурӕимӕ, ирон ӕвзӕгты тыххӕн лӕмбынӕгдӕр куыд ӕркӕсой ӕмӕ уынаффӕ куыд рахӕссой ӕмӕ уынаффӕйы куыд сӕххӕст кӕнӕм ӕмӕ дарддӕр нӕ фӕсивӕд ирон культурӕйы имӕ бастдзинад, цымыдисдзинад куыд сӕххӕст кӕной ӕмӕ Туркы Ирон адӕм цӕмӕй ма фесӕфой, уой туххӕн иумӕйаг куыст бакӕнын хорз уыдаид, зӕгъӕн. Съезды сӕйраг хъуыды куыд раздӕрау, афтӕ уыд иудзинад. Ахсджиаг ныхас расайдта, зӕгъӕм, ирон ӕвзаджы хъысмӕт. Йӕ хъахъхъӕныныл кӕд архайынц, уӕддӕр нырма бакусинаг фарста у. Ирон диаспорӕ Канадӕйы дӕр уымӕ уӕлдай ӕргом здахы. Кӕстӕртӕн бирӕ дзурын хъӕуы уырыссагау, скъолайы алывӕрттӕ дӕр, фӕлӕ фӕлӕ иннӕрдыгӕй ма хъуамӕ рох кӕной ирон ӕвзагмӕ. Хъуыддаг ӕвӕдӕг цыма мах афтӕ ӕрмӕстдӕр куы зӕгъӕм, куыд мӕнӕ курдиат ма рох кӕнӕм, архайӕм дарддӕр, фӕлӕ мах хъуамӕ практикон мадзӕлттӕ сархайӕм, цӕмӕй уыцы практикон мадзӕлтты фӕрцы кӕстӕртӕ ма рох кӕной ӕвзаг. Уый ӕмӕ ма иннӕ ахсджиаг фарстатӕ мыхуыргонд ӕрцыдысты сӕрмагонд резолюцийы. Ӕмбырды йӕ ныффидар кодтой. Нысангонд дзы ис ӕгас дуне Ирыстоны иудзинадыл архайын ӕмӕ ивгъуыд ӕзты геноцидӕн барадон бындур фидар кӕнын, йӕ фарс чи хӕцы, уый та бафхӕрын. Нӕ хъару цы у, нӕ бон цы у, ууыл, ӕвӕццӕгӕн, ӕххӕстӕй нырма нӕма бацархайдтам. Нӕ мадзӕлттӕ ӕххӕстӕй нӕма бафтыдтам ацы куысты. Ӕмӕ уыцы мадзӕлттӕн та сӕ сӕйрагдӕр у адӕм сӕхӕдӕг. Адӕм куы базмӕлой, адӕм иумӕ куы вналой, адӕм сӕ дыстӕ куы бафӕлдахой ӕмӕ куы архайой немӕ иумӕ, уӕд нын нӕ хъуыддаг сырӕздзӕн, рауайдзӕн исты хорздзинад. Иры Стыр Ныхасы юбилейон съездмӕ ӕрцыд 400 делегацийӕ фылдӕр, дыууын авд диаспорӕйы минӕвары Америкӕйӕ, Бельгийӕ, Сирийӕ, Голландийӕ, Казахстанӕй, Туркӕй, Канадӕйӕ ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй. Дӕсӕм уанелы хайадисджытӕ лыстӕг ӕркастысты ӕгас дунейы ирон адӕмы цы фарстатӕ тыхсын кӕнынц, уыдонмӕ. Баныхас кодтой, кусын сыл ӕрмӕстдӕр иумӕ, афтӕмӕй аразгӕ у иудзинады бындур. Гогаты Марат, Чочиты Ибрагим, хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.